Terus. Seperti masal. Oke. Ini dia hasilnya. Oke. Nah, ini guys hasilnya. Penampakan laser cutting Vegeta. Oke, ini bagus nih buat menukar ruang tamu. Di kamar bisa ya kan. Mudah kali buat seperti ini. Ini untuk di laser BBM-nya kita menggunakan speed. Kita menggunakan speed 400 dengan power 100%. Untuk waktu kurang lebih 1 jam. Ini agak susah guys karena ini kalau di furnace ya kan, coba gue hasilnya. Ini dicat warna hitam, taruh di depan TV, di atas TV ya, ruang tamu mungkin bagus ya, kalau kamar bagus. Saya tuh tinggal ada gambar ini aja. Oke, pelan-pelan biar hasilnya bagus. Mata kita congkel matanya. Ini kita buang aja. Nah, kalau dia nggak nempel, kita taruh lagi di situ kelihatan matanya. Oke. Nah, ini dia. Nah, guys, nggak usah. Ini kita buang nih. Kalau kita bongkar-bongkar semua nanti nggak kelihatan masih gambar. Aduh, jadi seperti ini. Harus pelan-pelan keluar dari patah. Oke, ini kalau ini kita buang nanti seperti ini ya. Harus pelan-pelan guys. Nah, seperti ini teman-teman hasil penampakan cuttingnya. Kalau ini kita buang tidak kelihatan bentuk wajah sama tangannya, jadi kita ini aja yang coba kita buang. Oke, keren kan? Jangan lupa klik komen dan subscribe teman-teman.